Una buena mañana, chicos. Hoy vamos a ver un nuevo tema en el área de vida naturaleza. Y nuestro tema es el sistema digestivo. ¿Qué es el sistema digestivo? Muy bien, el sistema digestivo es el conjunto de órganos encargados del proceso de la digestión, es decir, la transformación de alimentos para que puedan ser absorbidos y utilizados por las células del organismo. Toda la energía y nutrientes que el cuerpo necesita para el crecimiento y la vida proceden de la comida y las bebidas que ingerimos. Es decir, que para que nuestro cuerpo esté fuerte, es necesario poder ingerir alimentos saludables, así como también beber agua purificada. La tarea del sistema digestivo es la transformación de los alimentos en sustancias simples que puedan ser utilizadas por el organismo para producir energía y realizar sus funciones. Es decir, el sistema digestivo transforma los alimentos en sustancias simples, y esto es para producir energía y realizar las funciones que el cuerpo necesite. ¿Cómo funciona el sistema digestivo? Muy bien, los alimentos que consumimos no pueden ser absorbidos completos por nuestro cuerpo. El sistema digestivo los transforma y divide en partes muy pequeñas. Es decir, al momento de que nosotros nos llevemos algo a la boca como comida, nuestro cuerpo lo ingiere, pero el sistema digestivo se encarga de convertirlo en partículas pequeñas y los transforma y divide en partes muy pequeñas. Tenemos también las funciones del sistema digestivo. La número 1 es tritura los alimentos en la boca. A esto se le llama masticación. Es decir, cuando nos llevamos alimentos hacia la boca, lo masticamos. A este proceso se le llama masticación. Número 2, transforma los alimentos en sustancias simples. Al momento de masticar los alimentos, pues automáticamente se van transformando en partículas muy pequeñas y simples. Número 3, absorbe los nutrientes y los traslada a la sangre para que los distribuya en los órganos y tejidos del cuerpo. Después de haber absorbido los alimentos, esto lo traslada hacia la sangre para que los distribuya hacia los órganos y tejidos del cuerpo más importantes. Número 4. Expulsa los residuos de la digestión. El sistema digestivo toma lo bueno de los alimentos y lo malo, los residuos los expulsa. Muy bien, tenemos también la fase de la digestión. Y la fase número 1 es la masticación y ensalivación. Lo que decía anteriormente, que llevamos algo hacia la boca y lo vamos masticando, ¿verdad? Luego de eso sigue la deglución, que es la comida que pasa hacia el conducto del cuello, al cual le llamamos laringe. Después de eso sigue la digestión estomacal. Nuestros alimentos llegan hacia nuestro estómago. Luego tenemos la asimilación. En la asimilación es que nuestro sistema digestivo pues toma lo bueno de los alimentos y lo malo lo va desechando. Luego tenemos por último la defecación. Y en la defecación pues automáticamente es el residuo que expulsa el sistema digestivo lo malo que los alimentos llevan hacia nuestros organismos. Muy bien, es así como terminamos nuestra clase acerca del sistema digestivo. Nos vemos hasta la próxima.